រតនតយសាវន្តមីទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់ភិក្ខុធម្មាអលង្ការោសូមលើកហាត់ប្រណម្យកម្បងអញ្ជលីនមស្ការក្រំថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសពសពកាលមួយលើសូមនមស្ការក្រំថ្វាយបង្គំប្រកាសណាគ្រប់អង្គទាំងអស់ដែលបាននិមន្តគង់ក្នុង ពិធីបុណ្យប្រគេនព្រះត្រៃបិដកព្រះអតកថាកម្ពុជាសូរិយានិងបរិខាផ្សេងៗទៀតដើម្បីវេប្រគេនព្រះសង្ឃដែលគង់នៅវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាលខ្ចាស់ស្ថិតនៅក្នុងឃុំបោះស្បូវស្រុកបណ្ឌិតព្រះខេត្តបន្ទាយមានជ័យនឹងដែលបុណ្យនេះយើងមើលពីក្រៅមកហាក់ដូចជាតូចប៉ុន្តែចូលមកក្នុងមកបានដឹងថាបុណ្យនេះធំ ធម្មមែនតើញាតិញោមបងនឹងធម្មណាស់ពីព្រោះបុណ្យព្រះត្រៃបិដកនេះជាបុណ្យធំក្នុងពុទ្ធសាសនាមកចង់ជម្រាបញាតិញោមថាបន្តពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បរិនិព្វានទៅមានវត្ថុ5យ៉ាងពោវត្ថុ5យ៉ាងគឺជានិមិត្តរូបឬជាតំណាងព្រះពុទ្ធសាសនាដែលជា គោលការណ៍ឬក៏ជាលក្ខណៈដែលកំណត់ឲ្យបានដឹងថាតើពុទ្ធសាសនានឹងមានអ្វីដែលជាទឹកតាំងពុទ្ធសាសនាមានអីជាទឹកតាំងគឺក្នុងនោះមានបែងចែកថាវត្ថុ 5 យ៉ាងជាទឹកតាំងនៃពុទ្ធសាសនាហ្នឹងហើយអាត្មាសូមរៀបរាប់ឲ្យពុទ្ធបរិស័ទ បានដឹងទី 1 គឺពុទ្ធបដិមាពោទី 1 ពុទ្ធបដិមាគឺឥឡូវនេះញោមបានដាក់ព្រះបតពោបានរៀបចំប្របតពុទ្ធបដិមាឬប្របតនេះជាវត្ថុទី 1 ណែជាវត្ថុទី 1 ដែលជាតំណាងឲ្យដឹងថាជា ព្រះពុទ្ធសាសនានឹងមានពុទ្ធបដិមាជារូបសំណាកស្នងពុទ្ធជាម្ចាស់ពោ យើងទាំងអស់គ្នាមិនបានកើតតាន់ព្រះអង្គទេមិនដឹងថាប្រភេទព្រះអង្គនឹងយ៉ាងម៉េចក៏ប៉ុន្តែជាងវិចិត្រករនឹងបានរៀបចំចាត់ចែងឲ្យទៅជារូបសំណាកតំណាងព្រះអង្គនេះទី 1 ទី 2សំដៅដល់បច្ចៈដីពោបច្ចៈដីដែលតម្កល់ព្រះបរមធាតុឬក៏ព្រះស្ដូកពោបច្ចៈដីឬក៏ព្រះស្ដូក ដែលតម្កល់ទុកនៅព្រះបរមធាតុរបស់ពុទ្ធជាម្ចាស់នឹងទី 2 ទី 3 គឺប្រធាតពោទី 3 គឺប្រធាតរបស់ពុទ្ធជាម្ចាស់ក្រោយព្រះអង្គទ្រង់បានចូលកាន់នៅអនុបាទិសេសនិព្វានគឺព្រះអង្គបានអធិដ្ឋានពោព្រះអង្គបានអធិដ្ឋានឲ្យ ធាតុរបស់ព្រះអង្គនឹងបែងទៅជាចំណែកពោក្នុងនោះមាន 3 ចំណែកវាលែងតែប្រធាតុ 7 យ៉ាងដែលមិនបានបែងជាចំណែកតូចៗក្រៅពី 7 យ៉ាងហ្នឹងគឺបែងតូចៗទាំងអស់ពោ 7 យ៉ាងដែលបែងមិនបាននោះគឺព្រះនលាធាតុឆ្អឹងថ្ងាស់របស់ព្រះអង្គហ្នឹងគឺមិនបានបែង ទៅជាប្រធាតខ្នាតក្របស្ដែងមិនបានទៅជាប្រធាតខ្នាតក្របអង្គមិនបានទៅជាប្រធាតខ្នាតក្របស្បៃទេគឺនៅទាំងអស់ហើយមានព្រះចង្កូមកែវពោព្រះចង្កូមកែវហ្នឹងក៏មិនបានបែងទៅជាប្រធាតល្អិតល្អិតទេហើយមានព្រះអខកធាតអខកធាតហ្នឹងឆ្អឹងដងកំបិតពោឆ្អឹងដងកំបិត ខាងស្ដាំខាងឆ្វេងនឹង2ព្រះចង្កូមកែវ2ទៀតណា4ព្រះចង្កូមកែវ4ពោខាងលើ2ខាងក្រោម2ណាហើយមានព្រះនលាដធាតុ1ទៀតអញ្ចឹងអខកធាតុឆ្អឹងដងកំបិតនឹង2ព្រះចង្កូមកែវ4 6ថែមនលាដធាតុ1ទៀត7ប្រធាតនឹងអត់បែង ទៅជាចំណែកតូចៗទេហើយក្រៅពី7ហ្នឹងក្រៅពី7ហ្នឹងគឺមានបែងចែកទៅជាចំណែកខ្នាត
khnạt miền bay khnạt chăng bà phụ ông đó miền bay khnạt cứ khnạt cướp sợi dây nâng mũi khnạt cướp cò nâng mũi khnạt cướp spay mũi chăng ban bật thiết ní co chia tầm nang phổ phật tử sát na đấy cứ cầu pi prasama samput bệ nè biển tàu nâng chăng ban khơi miền nơi bật tê India bật tê Sri Lanka bật tê Phú Mỹ bất tế khmai dương nâng bàn nằm khnìa có sang bạch chạy đấy hay tùm quál priya bà rô mật thiệt nế cứ chia vật thổ tăng tị bầy vật thổ tăng tị buôn cứ priya bà rôm bô tị prực rư cơ dương hào tha priya bô tị prực nâng tam bích bịa bênh nực nông bà trai bạch đọ nâng cứ ác sát thập prực ác sát thập prực nâng cứ chúa đam chờ nừng, bản thể đạo pe đại bồ tát ma samput bảo ông quăng cầu đam nừng, hơi tra đằng nơi anh nút ra thố, có sắp tới nút mani hai thà đam po hô hai tò mao rốt đạo sập ngày ni po, đi cứ nhầm bậc cả na cần để lực lang tha vật thụ tị buôn đại chiết tật tang này bồ tát sát na nó cứ bệp bà rôm bồ đề bực nâng anh đó vật thụ tì pram bồ nhôm yếm sáu hay nhôm vần đi chẳng hãy nhôm sấy nâng anh trâu đăng thà vật thụ tì pram nâng cứ bà trai bày đọ nâng anh bồ bà trai bày đọ nâng cứ chia tắc tang chia vật thụ tang đây bà Phật sát nà Atma sở bài chất trăng thà tiếng Atma tiếng nệ chè xem xin tiết đại ai tế bàn, ai bật dùa thô nhiệt nhôm bàn, ai sắp xài bật phút sạc sạc nạ bàn, cứ đại xa cầm pi bật trai bày đọa này anh. Chẳng bàn bọn nâng thông nâng trăng ca đê bật kênh bật trai bày đọa đọa bật xong nâng cứ thật thư ai lô cổng ong nâng lô bàn riêng. Hay sạp khăn nê nâng bê nê, nâu vật bật sạc sạc đạc xa nâng, cứ lô tràn nhiệt nhôm, bật xong tràn. À lâu chết mà rồi ông ấy. Ai thật châu là xa nó mà rồi chiến có mình đằng chân tùm râu ca và trai bày đọa nó cứ khoa hay chỉ riêng ra là nghe nâng lô an bày đọa mà là nghe nâng mà mòn an cổ ông đừng ọ tại chân bày đọa dân tỉnh bày đọa tỉnh đặc hơi nhôm tinh và trai bày đọa về bà kênh bà xong cứ tùm râu ca và vọt nó khoa đó khoa ta nhôm bà kênh dân tớ bất sang cướp ăn lục sáu bài bất tây na bộ lưu tụng đăng thay nhôm bất kén bất trai bất đọ chẳng ban ạt ma trong chấm riết nhận nhôm tha mình bên tề vật ạt ma tề vật sinh tiết ao tề vật riêng cứ bất kén tư trâu để mà đong nhận nhôm tại bờ vật mình bên ca sắc xa riêng sâu tế bất kén tư có mình ban phải giàu đại nâng sầm rạp vật để ạt riêng bị pru bệnh trai bệnh đọt nâng ta vô tớ đã không tu cho là ăn miên an thì ta vô tớ cái đi nữa mơ cái đi phong cái đau phong cho lăng khôi bệnh trai bệnh đọt chẳng ban ca chơ rơ ti cái lãnh bạc kênh cứ chơ rương trăm trâu bổng phận vì bố dương chong ai rộp bó để dương bạc kênh tớ nâng ban bởi giáo để miên bởi giáo để ban bởi giáo nâng trong lục vô tớ nâng lục an mến rương mến dạy nâng ta lúc vô ta an tới cứ tha phư ai ca chế đăng bỏ lúc nó can ta chế đăng hay ai xâm đánh và thua tam vật sụ ấy nhận nhôm sở bài chết nó cứ đau xa ta trai bày đọa nâng ấy thma chong chùm riêng chìa cô ca khăn nông phụ Phật sạc sá cứ miên bày nhận nhôm cô ca khăn nông Phật sạc sá miên bày tì mùi bệnh bạ rà giáp tệ thô bệnh bạ rà giáp tệ thô ní cứ cứ ca sắc xa sao chiêu bởi trai bởi đọa bởi át tạc thà này anh tổ, ní tì mùi tì bí bởi bạc để bạc để thô bạc để bạc để thô nâng cứ thà bờ mình riêng có bạc để bạc ọt trâu đài tớ là tài chlòng cắt bởi bạc để giá để thô ca sắc đạp ca sắc xa ca an cử bí bởi trai bởi đọa rùi tớ bán bỏ để bạc trâu chẳng bán khăn ông ca bởi thiệp nâng cứ bởi trai bởi đọc priếp đôi phần tì dân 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 đôi phần tì priếp dân cứ bằng hai phần ai nẹ pro tì bát nâng khơi thập phần ná đã trở
nè đôi nè non bị trai bị đọ chân miên trai anh pi ăn thang kia cửa mẹ trai anh pi ở đây giờ mẹ bà con để ông phẩm bầy tì mũi sầm má tật hệ nè tật hệ ca vô trời tì pi sầm má sang cặp bạ ca trai ri trời tì bay sầm má về cha sầm đây trời tì buôn sầm má cầm mặn tạ ca nghe tật trời tì pram sầm má ao chi vệ ca chỉnh châm chỉ vệ trời ti phẩm mũi sầm ma vi diêm mẹ ca chi diêm trời ti phẩm pi sầm ma sát tệ ca lực trời ti phẩm bấy sầm ma sầm ma thị ca tầm co chật trời hay đào tự dân sắc xa tức hơn ta mắt chầm mẹ bà đê bà tia plâu cẩn đa cứ tam mà dịa ca sắc xa nâng dân đăng thạp plâu cẩn đa nâng chìa plâu trời đai bà sầm ma sầm put bà ông trông sầm đánh thá chia sầm ma bà đê bà tia cứ nông ca bảo tế bạc ở trong trời tự tạm phâu đại bảo ông trông bằng hàng rồi tới dân đăng thả phâu ná đại chi phâu ôm phâu khô đại hào thả mì cha bà đế bà tế phâu mình trời đại bảo ông trông bạc đại xa nâng tì mũi cứ át tạ cái liệm mật thả này dụng cứ ca bảo bật khu đại lùm bá hơi thay từng dưa khơi xây là bát tạ bà ra mà xa bà căn nông xây là vật nâng thả chi bảo tha chỉ ca bậc bậc đạo bồ tát tự tiệt tam tết cư bậc ông trung bát đại sa thân nâng mình men chỉ phàu trầu tề chia mịch cha bậc đệ bậc tề hay mịch cha bậc đệ bậc tề mùi tiết cư sầm đau đó ca mẹ sụ kho là ca này dục cư phàu đại bậc bậc tự thu ở sát lục nâng tre tra a ri ri khung ca mà cún hay sắp tới sát lục nâng vô khơi tha ca tre tra a ri ri khung ca mà cún nâng cư chỉ phàu đại bậc bậc tự đầm bay ban sẽ đầy sọc cơn này ní cần để nhầm bậc cả na lực là ứng được nòng chấm nốt tầm khăn được nòng bổn Phật sát na ao Phật Bà là sát chiệt sẽ nấm cứ nhầm yểm sau nâng nhầm vần đi đại chiệt mà cha sát hi prom đằng côn cha nước bàn triệt bồ cơn này pi pro chi chấm nốt tầm khăn na được nòng bổn Phật sát na hay tham sum sừng khai khlay một nâng bẩn chậm nâng chẳng ao mà cha sát thiên năng ban triệt tha khnông tham mặc khăn tăng phẩm bay mơn buồn pan bệ tham mặc khăn nưng cứ sát rộp ở khay máu po nơi khnông bệ trai bệ đọ vì nơi bệ đọ nưng cứ dựng đăng tha pi mơn mùi pan bệ tham mặc khăn hay khnông sát tan đại bệ đọ nưng miền pi mơn mùi pan bệ tham mặc khăn hay đào từ khnông a bị tham ở bệ đọ buồn mến pi pan và tham mặc khăn chẳng dừng sờ rộp tăng vị nấy tăng phật sốt tăng áp bị tham máu dừng khơi tham phẩm bay mến buồn pan và tham mặc khăn hay bây dừng rộp chụp hẹ bây đọc mai dừng miên mà rồi đọc hẹ bồ mà rồi đọc hẹ đôi nòng vị nấy dừng đọc bay hẹ nòng phật sốt nó học sờ buồn hẹ nòng áp bị tham nó miên sam sờ bay hẹ chẳng sờ rộp chôn máu khơi mà rồi đọc phía về sma nâng bẩm bay mến buôn pan và tham mặc khăn bẩn tái pre sma samput và ông bằng ruồi máu đồng bẩm bay mến buôn pan và tham mặc khăn nâng cứ sao trăm tài chấm nói bay để tì mũi sa bẹp pa pa sạ cả nàng cứ sọc máu nông vị nấy nó cứ há mình ao sạt lỗ nó phơm bờ bàm nông bay đọ nâng nông vị nấy nâng hay tí pí sở rộp nông sở tâm đại bày đoạn nữa cứ cô xa lạ xô bà xăm bà tì ai sát lốn đoàn prôm đại ca thự bần bồ nâng nực nông sở tâm đại bày đoạn hay sở rộp nực nông áp bì thăm ở bày đoạn máu cứ xa chật tạ bạ ra giao tiệp bần năng ai sát lốn nâng chùm riêng chật rồi bọc lốn nâng ở phô phong pra chạn ở cửa sạc mòn rồi khlê chồng cao ấy nâng ê tăng bột thiên đà xa sở năng tầng ọc nâng cứ chỉ biết tu minh trên bậc đạo bỏ vào phật chi mình trả tối ni nhầm bậc cạn là cần để lực lắng ai nhận nhôm đăng thạc tăng bổn bay mơn bổn phận bậc tham mặc khăn sờ rộp máu nông nông ăn tận đây bay giang nằng tại bờ bồng bồng prua nhảy ao mà tiệt tăng bay nâng bồng prua nhảy máu ai khay bồng phật nâng sao tệ mùi tệ cứ áp bà ma tịch thổ